Прекрасная земля Туймада, синим, украшенным светилами небом, сказочно одетым, покрытым снежным, с бескрайними жемчужинными снегами, зеркальными озерами и реками, ты вся во владении великого Чисхана, хранителя холода и вечной мерзлоты. И с ним в одеянии праздничном, серебристом сказочном идет зима морозная, хозяйка северного края. Нөрүн нөргүй бар дьонум, аар аҕа айылҕалаах Сахабыт сиригэр тыйыс тымныы, кырыы кыһын кэлбитинэн, хоту дойду сүүрүктээх өрүстэрин көмүс хатырыктаах тоҥ балыгын үөрүүлээх күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дьол соргу тосхойдун, дьоһун дьоллоох олохтонуҥ! Здравствуйте, жители нашей столицы! Вы, наверное, долго ждали, и морозится снежком на березке под окном, что прикрыто шубкой белой и зеленой свежей ели, и вкуснейшей строганины, и чохона, оленины, и туманов утром ранним, снежных, зимних верст бескрайних. С радостью встречаем мы праздник строганины и зимы. Үгүрү сүгүрү буоллун, күндү Сахабыт сирин бар дьонугар сэргэтигэр, бука барыгытыгар кыры кыһыммыт тиийэн кэлбитинэн истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн барар тоҥ балыгы кыһар күрэх, строганина күрэх быйыл аан бастакытын аһаҕас эфиргэ күөх экран нөҥүө барар буолла. Онон күндү көрөөччүлэрбит республика хайа баҕарар муннугар олороҥҥут бу улахан тэрээһини көрөр кыахтанныгыт. Добрый вечер, дорогие жители и гости нашей столицы. Приветствуем вас, любителей, ценителей якутских северных деликатесов на открытом городском конкурсе «Строганина 2021». Народы Якутии веками впитывали в себя величие и красоту родной земли. Они всегда были едины с природой и в настоящее время стремятся обогатить культуру и самобытность своего народа. Несмотря на суровые условия жизни и ежедневный тяжелый труд, каждый житель Якутии стремился к теплому и душевному, прекрасному, от чего и зарождались национальные обряды, игры, состязания, ежегодные традиционные праздники. На праздниках люди демонстрировали свою силу и ловкость, свое умение исполнять родовые песни и пластично танцевать. Так и родился народный праздник «Строганина», который проводится с 2009 года. Впервые праздник прошел в здании Саха-театра, и вот уже 12 лет город Якутск организует этот всеми любимый праздник. Сегодня впервые в прямом эфире соревнуются 14 мастеров, 14 команд из городских округов и пригородов нашей столицы. Отой күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ күөх экраҥҥытыгар чугаһаан олоруҥ, оллоонноон олоруҥ. Оттон бүгүн биһиги хас биирдии сахабын дэнэр киһи ымсыыра көрөр маанылаах астара биһигин биһиги студиябытыгар баар буолуохтара. Онон бу тоҥ балыгы кыһар строганина күрэхпит кыттааччыларын бу студияҕа үөрэ-көтө көрсөрбүтүн эһиги дьиэҕитигэр олороҥҥут ытыскытын таһына көрсүөххүтүн сөп. Онон бастакы күрэҕи бүгүҥҥү күрэҕиттэн иилээн саҕалаан ыытыахпыт биһиги Екатерина Винокурова и Олег Колесов. Дьэ уонна тыҥааһыннаах кэм кэллэ, күүтүүлээх күндү күн үүннэ. Биһиги күрэспит кыттааччыларын студияҕа көрсөбүт. Наступает долгожданный момент для любителей кухни северных народов. Дорогие друзья, встречайте искусных мастеров, участников конкурса «Строганина 2021». Биһиги студиябытыгар бастакы нүөмэрдээх команда Хангалас микрорайонуттан Майя уонна Константин Гороховтар. Встречаем участников второй команды из строительного округа Анастасию Жиркову и Дмитрия Битюнского. Салгыы үс нүөмэрдээх хамаанда бүгүн биһиги студиябытыгар киирэллэр. Ол курдук Сайсары округуттан Матрена Угапьева итиэннэ Алексей Птицын. Четвертая команда из Губинского округа. Ее представляют Аина Курчатова и Александр Курчатов. Күндү көрөөччүлэрбит тоҥ балыгы кыһар Строганина күрэс бэһис нүөмэрдээх хамаандата Октябрьский округтан Марианна Наумова уонна Андрей Бережнов. Встречаем участников шестой команды. Они из Гагаринского округа. Это Ксения Иванова и Андрей Симонов. Сэттис нүөмэрдээх хамаанда бүгүн биһиги студиябытыгар киирэллэр. Пригородный нэһилиэгиттэн Варвара Федорова уонна Михаил Барашков. Далее команда под номером 8 Автодорожный округ Асия и Гурий Слепцовы. Күндү көрөөччүлэрбит аны салгыы тохсус нүөмэрдээх хамаанданы көрсөбүт Тулагы Киллэм нэһилиэгиттэн Анна Егорова уонна Гаврил Толстоухов. Встречаем участников команды под номером 8 из Хатасского наслега Венера Мельчикитова и Юрий Гуляев. Это 10-я команда, Катерина. 10-я. Күндү көрөөччүлэрбит аны 11 нүөмэрдээх хамаанданы биһиги студиябытыгар көрсөбүт. Центральный округтан Марианна уонна Денис Заровняевтар. Встречаем 12-ю команду из промышленного округа. Ее представляют Эржена Дамбаева и Баир Бальжиев. Аны биһиги сценаҕа көрсөбүт 13 нүөмэрдээх хамаанда Марха микрорайонуттан Анна Кычкина уонна Петр Ефимов. И завершает наш парад команд под номером 4, 14 село Табага, Любовь Федотова и Егор Котельников. Доктор, ити курдук бүгүҥҥү күрэспит 14 хамаандатын барыларын билиһиннэрдибит дьиҥ-дьиҥин оттон кинилэр манна наһаа үөрэн-көтөн илиилэрин эһиэхэ эҕэрдэлэрин ыытан туран тахсыахтаахтар эрээри долгуйаллар. Ону бүгүн биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ долгуйар эрэ күүтэбит. Саамай бастыҥ түргэн туттунуулаах сыыдам быһыылаах майгылаах тоҥ балыгы кыһааччы хайалара буоларын бүгүн эһиги күөх экран нөҥүө билиэххит. Что ж, давайте теперь ознакомимся с этапами нашего конкурса «Строганина 2021». Это первый этап «Домашнее задание», где нужно представить блюдо из свежемороженой рыбы на свободную тему. Оцениваются креативный подход, оригинальность, законченность композиции и раскрытие темы. Второй этап отборочный. Учитывается скорость строгания. По итогам второго этапа конкурса в суперфинал выходит всего 6 команд. Дьэ уонна билигин биһиэхэ куйаар ситимин нөҥүө Дьокуускай куорат түөлбэлэрэ бэйэлэрин хамаандаларыгар эмиэ ыалдьан көрдөрүөхтэрэ, иһитиннэриэхтэрэ. Биһиги скайп нөҥүө кинилэри көрүөхпүт, билиэхпит. Кинилэргэ эмиэ туспа күрэхтэһии баар. Бу Дьокуускай куорат округтарынан күрэхтэһии буоларын оттон өйдөөн көрөрбүт буолуохтааххыт. Манна республика хайа баҕар муннугуттан төрүттээх дьон кэлэн, бу Дьокуускайга олохсуйбут дьон күрэхтэһэллэр. Онон бу округтар бэйэлэрин хамаандаларыгар ыалдьалларын биллэрдэхтэринэ, ону эмиэ биһиги кыайыылааҕы Катерина биһикки быһаарыахпыт. Уонна биир куул тоҥ балыгынан наҕараадаланыахтара. Наһаа үчүгэй буолбатах да кыайыылааҕы быһаарар киһи кыайыылааҕы кыайыылаах буолар туһугар бэйэлэрэ бэлэмнэннилэр, ол курдук оҥоһуннулар. Ну, а оценивать наших конкурсантов будет почетное жюри. И мы вам их сейчас представим. Вера. Председателем жюри выступает Борис Ануфриевич Николаев, председатель Якутской республиканской организации профсоюза работников агропромышленного комплекса Российской Федерации. Заслуженный работник сельского хозяйства Республики Саха-Якутия, почетный работник агропромышленного комплекса, почетный гражданин Оленекского улуса. Члены жюри Евдокия Ивановна Евсикова, первый заместитель председателя Якутской городской думы. Николай Васильевич Атласов, бренд-шеф ресторана этнографического комплекса «Усадьба Атласовых». И секретарь Анна Владимировна Каженкина, заместитель начальника управления культуры и духовного развития окружной администрации города Якутска. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук дьүүллүүр сүбэни кытта билистибит, уонна кинилэр эмиэ бүгүн күүстээх сыралаах үлэҕэ киириэхтэрэ. Бу күрэхтэһии талааны да көрүү буолбатах, дьоҕуру да сыаналааһын буолбатах, түргэн туттунуулаах, итиэннэ этэргэ дылы хаачыстыбалаахтык балыгы кыһыыны сыаналыахтара. Бары даҕаны бу биир бастакыннан кэлбит дьон буолбатахтар, кинилэр бу күрэҕи сыаналыырга опыттаах дьон буолаллар. Строганина диэн тоҥ балыгы кыһыы күрэҕэ биһиги Дьокуускай куораппыт кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн баран элбэх дьон-сэргэ сэҥээриитин ылар, республика олохтоохтору буолбакка бүтүн дойду үрдүгэр эмиэ киэҥник биллэр күрэхтэһии буолар. Дьэ уонна маҥнайгы үлэни бүгүн биһиги күөх экран нөҥүө көрүөхпүт. Кинилэргэ биир бастакынан сорудах быһыытынан дьиэтээҕи үлэ бэриллибитэ. Манна дьиэлэригэр тоҥ балыктан бүлүүдэ астаан, оҥорон, кыһан, киэргэтэн, симээн аҕалыахтаахтар. Ону биһиги бары көрүөххэ, болҕойуохха, экраммытыгар чугаһаан көрүөххэ диэн ыҥырабыт. Билигин Катерина Винокурова микзонаҕа тиийдэ, онно дьэ дьиэтээҕи үлэни болҕойуоҕуҥ. Да, дорогие друзья, я уже переместилась в холл нашей телекомпании, где, пожалуй, самое вкусное место. Здесь мы знакомимся с конкурсантами, которые подготовили свое домашнее задание. Итак, давайте знакомиться с работой под номером 1. Это домашняя работа участников с микрорайона Кангаласы в виде самолета. А нет, по всей вероятности, это у нас стерх, да? Ага. Далее работа под номером 2. Это команда из строительного округа. Красота, даже предоставили специи. Ага. Под номером 3 команда из Сайсарского округа. Посмотрите, какая красота. Даже ледовая работа, да? Ага. Под номером 4 движемся далее. Работа команды из Губинского округа. Да, в форме елки. Тоже очень красиво. Итак, под номером 5 работа команды из Октябрьского округа. Также люди... Ага. Посуда, да, у нас из льда. В форме рук, в форме пальцев, да, которые ее держат. Итак, под номером 6 домашняя работа команды из Гагаринского округа. Следующая домашняя работа участников под номером 7. Это село Пригородный. Обратите внимание. Под номером 8 работа команды из Автодорожного округа. В виде елочной игрушки. Под номером 9, посмотрите, работа команды из Тулагино-Кильдямского наслега. Флаг республики мы видим. И мы видим отчетливо карта России, на которой отчетливо виден флаг нашей с вами республики. Под номером 10 домашняя работа команды из Хатасского наслега. Под номером 11 смотрим работу команды из Центрального округа. Опять же, команда использовала вместо посуды ледяную форму. Угу. Номер 12. Команда из Промышленного округа. Елочка у нас здесь. Номер 13. Домашняя работа команды из микрорайона Марха. Посмотрите. Последняя работа под номером 14 – это домашнее задание команды из села Табага. Даже не представляю, сколько она весит, но красота, композиция и наверняка очень вкусно. Что ж, ознакомились с работами наших конкурсантов. А далее передаю слово студии. Олег. Катерина, махтал, дьэ көрдүбүт көрөөччүлэрбит, дьиэҕэ үлэ сорудах быһыытынан бэриллэн биһиги хамаандаларбыт хайдахтаах курдук үчүгэй тоҥ балыктан бүлүүдэлэри аҕалан көрдөрбүттэрэй. Аҥардас бүлүүдэ эрэ буолбакка олох искусство көрүҥэ диэн киһи этиэн уонна үрдүк сыаналыы биэриэн сөп. Манна Россия былааҕа диэн, елка, харыйа оонньуурдара бэйэтэ даҕаны араас самолекка тиийэ бу балыктан оҥорон таһаараллар эбит. Дьэ итинник курдук киһи силим быһыйыстар дылы сымыһаҕын эрэ ыйыстан хаалар, ытыран хаалар оҥоһуктарын астары бүгүн биһиги астына дуоһуйа көрдүбүт. Оттон бу дьиэҕэ үлэ диэн сорудахха түһүмэххэ эмиэ кыайыылааҕы бүгүн биэриибит түмүгэр таһаарыахпыт. Дьэ уонна тоҥ балык оттон хоту дойдуттан биһиэхэ кэлэр, онон тус хотуттан тыал үрэрин, тус хотуттан холорук кэлэрин, тус хотуттан тыйыс тымныы салгына биһиэхэ кэлэрин болҕойоҕуҥ. Эһиэхэ анаан Саха Республикатын биһиги тапталлаах ырыһыппыт, уоттаах күстээх хоту дойду холоруга Олимпия уонна сюрприз үҥкүү бөлөҕө. Кыл барар тундарым саскыта, кыл барар тундарым тулуга. Кэрэ кыыс барахсан кэтэһэр, кэрэ кыыс барахсан көһүтэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум, тапталым уйата, мин дьолум, тапталым үөрүүтэ. Тус хоту, тус хоту, тус хоту, тус хоту. Ыксаллаах хонук бытаарар, ыксаллаах хонук мунчаарар. Мин тойон сүрэҕим тардыһар, мин тойон сүрэҕим тиэтэйэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум, тапталым уйата, мин дьолум, тапталым үөрүүтэ. Кыл барар тундарым саскыта, кыл барар тундарым тулуга. Кэрэ кыыс барахсан кэтэһэр, кэрэ кыыс барахсан көһүтэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум, тапталым уйата, мин дьолум, тапталым үөрүүтэ. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум, тапталым уйата, мин дьолум, тапталым үөрүүтэ. Мин дьолум, тапталым уйата, мин дьолум, тапталым үөрүүтэ. Мин дьолум, тапталым үөрүүтэ. Наһаа үчүгэй, хоту дойду хоһуун кыыһа Олимпия уонна сюрприз үҥкүү бөлөҕүн толоруутугар олус үчүгэй ырыаны, үҥкүүнү көрөммүт хайдах эрэ хоту дойду салгына кэлбит курдук. Качачи астары көрөн баран төһө ымсыырдыҥ? Конечно, так и хотелось попробовать, так и хотелось самой все оценить. Но тебе не разрешили, да? Конечно, нет. Для этого у нас есть замечательное жюри. Что ж, друзья, начинается наш конкурс среди болельщиков, который называется «Поддержи свою команду». И первыми с нами на связь по скайпу выходит команда из Гагаринского округа. Привет, Гагаринский округ! Уважаемые участники ежегодного конкурса «Строганина 2021», желаем всем удачи и позитивного настроения. От лица жителей Гагаринского округа поздравляем с наступающим Новым годом! Андрей Симонов и Ксения Иванова. Желаем вам успешно выступить и показать достойный результат. Гагаринцы, вперед! Гир-гир! Ура! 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 Что ж, а Молодцы. Далее, да, далее мы передаем слово болельщикам из Губинского округа. Они также с нами на связи сейчас. Привет, Губинский округ! Один. Мы группа поддержки команды Губинского округа семьи Александра и Аины Курчатовых. Команда наша дружная, вас звезды не превзойти. Всем вокруг подарит радость, якутский опыт не летит. Губинский! Губинский! Хорошо, что их не пустили в студию, да? Прям хлопушки, как готовились. Молодцы, Молодцы. так подготовились, да? Молодцы. Привет еще раз. Эти курдук бырсын Катя, биһиги көрөөччүлэр бит эмиэ хас биирдии командаҕа ыалдьыаххытын сөп, кинилэр бэйэлэрин дьонугар итинник күүскэ бэлэмнэнэн, бүгүн ыалдьаллар. Онно, Катя, ты знаешь, у нас большая миссия выявить самых Да, очень победителей. Да, ответственная миссия. Ответственная Да. миссия. Но мы постараемся не подвести. Чэ, оннук эрэ буоллун. Дьэ уонна күндү доҕотторбут билигин биһиги күрэхтэһиибит саҕаланан эрэр, пожалуйста. Напоминаем, что в нашем конкурсе принимают участие 14 команд. Команды разделены на две группы. И согласно по предварительной жеребьевке сначала приглашаются участники первой группы. Команда состоит из двух человек. Мужчина строгает, женщина складывает горку на подносе. Внимание, до синей ленточки. Дьэ бу биһиги иннибитигэр дьүүллүүр сүбэ киирэн турда, кинилэр дьүүллүүр сүбэ хаачыстыбаны эмиэ үчүгэйдик көрүөхтээхтэр. Дьэ уонна бүгүн биһиги кыттааччыларбытын кытта билсиэххэ, дьүүллүүр сүбэ үс түргэнник кыһан кыайбыт команданы талан аныгыс түһүмэххэ аһарыахтаахтар. Маҥнайгы бөлөххө сэттэ команда киирдэ, онон бастакы нүөмэрдээх команданы көрсүөҕүҥ Кангалас микрорайонуттан Майя уонна Константин Гороховтар. Иккис команда строительный округтан Анастасия Жиркова, уонна Дмитрий Бетюнскай. Сайсары округуттан Матрена Угапьева, уонна Алексей Птицын. Төрдүс команда Губинский округтан кэллилэр Аина Курчатова, уонна Александр Курчатов. Бэһис нүөмэрдээх команда Октябрьский округтан Марианна Наумова, уонна Андрей Бережнов. Сөп. Алтыс нүөмэрдээх команда Гагаринский округтан Ксения Иванова, уонна Андрей Симонов. Сэттис нүөмэрдээх команда Пригородный нэһилиэгиттэн Варвара Федорова, уонна Михаил Барашков. Күндү доҕоттор, кинилэр төһө даҕаны Дьокуускай куорат округтарыттан сылдьар буоллаллар, кинилэр бары республика хайа эрэ муннугуттан төрүттээхтэр, силистээхтэр, мутуктаахтар, онон бүгүн Дьокуускай эрэ куорат буолбакка, бүтүн республика ыалдьар. Кинилэр хас биирдии бэйэлэрин дьонугар бу биһиги көрөн турдахпытына сыаллаах, арыылаах хоту дойду балыга дьэ кыһыллыахтаах. Онон доҕоттор долгутуулаах түгэн үүннэ, күрэхпит саҕаланна. Чэ эрэ Катя. Что ж, давайте. Готовы участники? Хадир наһаа мөлтөхтүү. Бэлэмҥит дуо! Дьэ үчүгэй. Итак, мы начинаем отсчет. Раз, Два, три! Дьэ балыгы ыллылар илиилэригэр. Уонна Доҕоттор, курдук оттон биһиги кыттааччыларбыт балыктарын илиилэригэр ылан кыспыттара ыраатта сорох-сорохтор хатырыктаан да бүттүлэр, кинилэр туттууларын эмиэ көрүҥ. Мастер-класста буолуон сөп. Саҥа дьылга балыгы кыһарга эһиги кинилэр ньымаларын эмиэ туһаныаххытын сөп. Напоминаем, что участники соревнуются на скорость. Мужчины строгают, а женщины складывают на поднос. Им нужно будет до синей ленточки сложить рыбу. Андрей Бережнов бэһис команда Октябрьскай округтан кыһыытын саҕалаабыта хинратта. Оттон бастакы Кангалас микрорайонуттан Константин Горохов Хатырыктан бүтэрэлик, онон Константин Кытаттен тиэххэ Хатырыктан өссө бүтэрэлик хэттис команда Михаил Барашков. Михаил Барашков быһаҕын өйдөөн көрүҥ эрэ, кини быһахтарга манна ирдэбил суох, бэйэлэрэ хайдах туттар быһахтарын аҕалбыттара. Уопсайа 10 мүнүүтэ бэриллиэхтээх, 10 мүнүүтэ иһигэр кинилэр ким бастаан кыһан ити кэрэ аҥардар саһылыыларын көрөҕүт уонна бу халлаан күөх линияҕа тиэрдэр эбитий. Да, жюри, можете вот присесть и смотреть. Внимательно наблюдают у нас. Даже можно присесть, чтобы все было точно. Как же, наверное, переживают болельщики сейчас, сидя у экранов Ксения Иванова. телевизоров. Да, Ксения, смотри, Катя, Ксения Иванова уже... Какая красота. Да. О, Бастан. У нас есть первые закончившие. Үһүс команда. Сайсары округута Матрена Гапьева, Алексей Птицын. Жюри контроллур. Аты бу түһэн халлы бырақта. Халлан күөх линияттан түсті де. А, фиксируй да. Жүллүр сүбә мәһдәбәппит. Марианна Наумова бэһис команда, он Андрей Бережнов эми бүтэн тураллар. Ксения Иванова, он Андрей Симонов Гагаринский округ эми бүттүлэр. Үс команда билиңги туругунан бүтэн турар. Билиңги Жаманныга жачылар ең билленерелер. Жа кыһыта хагалат иккис команда строительный округтан Анастасия Журкова, она Дмитрий Бетюнскай. Дел доктор билин көрөбүт, биһиги кытаачылар быттыңаһыннары сулаатта. Манна үс команда, икки команда билигин үс команда бүтэн турар. Оттон өссө даганы атыттар манна таһарын эрэллэр. Жара Константин Горохов бытан курдук этерээри маайата саһылыыры түргэтэн биэрдэ. Халлан күөл линия чугаһан эрэр лентеҕэ. Сэттис команда Варвара Федорова саһылыыры эмиэ күүһүрдэ. Хэттис команда халлан күөх лентеҕэ тиийдэ. Ок, балык суллан түһэн сэбэбит. Ой, да. Так, төрдүс нөмерде команда Губинский округтан Анна Курчатова тиехче тиибет лентеҕэ. Кини иккис команда бүттэ. Строительный округтан Анастасия Журкова, она Дмитрий Бетюнскай. Ок, хадагары бутан курдуктар эте, онтон онна саахылааһыннары арыйдаганы түргетен берді. Нахашой балыктар ди, Катя, а? А вот это вот с пола можно взять? Ой, падает, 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 падает. Жара, жара. О, бу манна лох бастакы команда Майя саахылыыра арыйдаганы кырды иңнере барар быһылаах, да, Майя? Ол иһин тахсыахча тахсыбат. Олег, а ты когда-нибудь сам строгал на скорость? На скорость нет, но строгал-то строгал. Ну, строгал-то строгал, Битти бит, да? Ага, жара. Мы закончили. Дьүүллүүр сүбэ председателигэр билигин тылла биэриэххэ, билигин оттон үс бастыҥ түмүктүүр түһүмэххэ киириэхтээхтэр. Онон баһаалыста дьары болҕойуохха. Бастакы түһүмэххэ там бастакы буолла Октябрьский округ бэһис команда. Бэһис команда Октябрьский округ. Иккис месте Сайсарский округ. Сайсары округуттан. Онно бу кириге үс месте, биристээх месте таҕыста Гагаринский округ, алтыс команда. Гагаринский округ, алтыс команда. Бу финалга киирэр дьон буоллулар, онон Борис Анфреевич махтанабыт. Дьэ уонна командаларбыт, ити курдук үс команда. Маны көрдөрөбүт да кыратык. Манты биям сайыппытын сөпту. Бу бастакы команда үлэтэ бутурар. Бастакы команда Майя уонна Константин Гороховтар Кангаластан. Иккис команда Строительный округтан Держится за ленту. Анастасия Жиркова уонна Дмитрий Бетюнскай. Сайсары округуттан Матрена Угайп. Бу улан қалды болақта. Матрена Угапьева, уонна Алексей Птицын эме бастыкынан бүтербиттері, онна финалга астылар. Здесь прямо в форме елки. Онны көбітте кірджік. Төрдүс команда Губинский округтан Айына Курчатова, уонна Александр Курчатов. Бу кенлер көрөбүт. Бәхис команда Октябрьский округтан Марианна Наумова, уонна Андрей Бережнов. Сеп, аны алтыс о команда Гагаринский округтан Ксения Иванова, уонна Андрей Симонов эме үс егер кирен финалга кыттар боллар. Эгер дилен көбе Уонна хеттис, лентаттан тутулан турар. Сеттис команда пригородный электен Варвара Федорова, уонна Михаил Барашков. Эгер дилен көбе хайын. Малыка, амсайын ден көңүлләтилер. Того бердей. Пожалуйста. Ча бихе эфири паппыт, ахы бардыбыт. Мы... Ячы, ча бихе балык сиркен митигер, ырыта таюктан истерин, ол курду бүгүнгү күнгө Коту дойду кохун ола Дмитрий Лебедев эхияха ырытын тойгун белектер Оленегорск әгәрдете. Бахалыста. Нахачыга Дмитрий Лебедев, уонна сандал этно бөлөх толруларыгар Оленегорск хәжетеден аттақ үчөй бары дағаны бәкке белер ырыбытын тәңгалластыбыт, үңкүлестібіт. Дорогие друзья, мы продолжаем наш конкурс болельщиков. И сейчас с нами на связь выходит группа с Октябрьского округа. Дәл Октябрьский округтан. Үтөкәнән, привет, Октябрьский округ! Привет! Үтөкән. Ок. Округ кейін көміскер. Оны кöyüne. Ситине барабы. Люди стоят на улице. Да. Такой мороз. Октябрьский округ бу бэйэтин округар Ленин болуоссатыгар тахсан ити курдук Ленин болуоссатыттан эҕэрдэлэрин ыыттылар. Онон Октябрьский округтарга махтанабыт. Аны билигин биһиги Сайсары эбэ хотун кытытыгар тиийэххэ Сайсары округуттан ыалдьааччылар тахсаллар. Привет, Сайсарский округ! Өссө үчүгэй кэллэ. Музыкалаахтар. Приветствуем всех участников праздника Строганины! Команда наша лучшая! Сегодня повезет! Сайсарский округ! Вперед, вперед, вперед! Алексей, вы лучшие! Ура! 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 Сайсары округар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Наһаа үчүгэй мааманнарыгар тахсаннар эмиэ таһырдьаттан өссө ырыалаах, өссө музыкалаах, уонна үҥкүүлээхтэр. Ирбэт тоҥ институтуттан биһиэхэ наһаа үчүгэй эҕэрдэлэрин ыыталлар. Друзья, мы продолжаем наш конкурс «Строганина 2021». И на сцену приглашается вторая группа. Она уже здесь и готова также посоревноваться. Жюри на этом этапе продолжают оценивать скорость строгания, а также определяют трех финалистов во втором заходе. Дьэ, ол курдук иккис бөлөххө кимнээх киирбиттэрий диэн олох долгуйаллара күүһүрдэ. Бастакы бөлөх кыайалларын көрөннөр кинилэр өссө долгуйаллара улаатан биэрдэ. Онон иккис бөлөххө киирбит командалары кытта билсэбит. Ахсыс нүөмэрдээх кыттааччылар Автодорожный округтан Асия уонна Гурий Слепцовтар. Сөп, тохсус нүөмэрдээх команда Тулагы Киллэм нэһилиэгиттэн Анна Егорова уонна Гаврил Толстоухов. Онус нүөмэрдээх команда Хатас нэһилиэгиттэн Венера Мальчикитова уонна Юрий Гуляев. 11 нүөмэрдээх команда Центральный округтан Марианна уонна Денис Заровняевтар. 12 нүөмэрдээх команда Промышленный округтан Эржина Дамбаева уонна Баир Бальжеев. 13 нүөмэрдээх команда Марха микрорайонуттан Анна Кычкина уонна Петр Ефимов. Сөп, уонна 14 нүөмэрдээх команда Табаҕа сэлиэнньэтиттэн Любовь Федотова уонна Егор Котельников. Дьэ, Ну что эҕэрдэлээн ж, кэбиһэбит. уважаемые участники, мастера готовы? Өссө биирдэн. Бары бэлэмҥит дуо! Дьэ, үчүгэй. Дьэ, онон билигин биһиги тапталлаах ахсааммытын ааҕыахха. Раз, два, три! Дьэ, бартаан. Биһиги кыттааччыларбыт илиилэригэр быһахтарыллылар. Мастер-класс быһыытынан эмиэ көрүөҕүҥ. Хайдах курдук хайдах курдук бу хатырыгын ыраастыылларын болҕойон көрүөҕүҥ. Бастаан өрөҕөтүттэн ылбакка ойоҕостортон ылар эбит көрбүтэ. Дьэ, үчүгэйин балыктарбыт Ой, как улаханнара. аппетитно, как жирно. Дьиҥинэн кистээбэккэ эттэххэ, балык сиэрэбин бу конкурсу ыытарга сөбүлэспитим диэби курдук. Онон көрүҥ бу албастарын иһит сууйар губка үрдүгэр уураллар эбит. Ити эмиэ биир ньыма буолуон сөп Тоже эбит. лайфхак, да? Да, халтарыйбат иҥ була Для көрү удобства. подмоска. Да. Дьэри тохсус нүөмэрдээх команда балыгын саҕалаан саҕалаата уонна 13 нүөмэрдээх команда эмиэ балыгын саҕалаабыт 14 нүөмэрдээх команда эмиэ саҕалаабыт эбит. Хатастар, мархалар уонна табаҕалар саҕалаатылар балыгы саҕалааһыннарын. 12 команда промышленный округтан Ржина Дамбаева уонна Байыр Бальжиев эмиэ саҕалаатылар. Смотрите, как наши гости, да, как они... Оп! Бастакыннан бүттэ Тулагы. Падает, Киллэм падает, нэһилиэгиттэн. падает, Оп, падает. оу. Зафиксировано же, да? Ага. Иккиһинэн бүттэ 14 команда. Табаҕа сэлиэнньэтиттэн Любовь Федотова уонна Егор Котельников. Бу Тулагы Киллэмиттэн Анна Егорова уонна Гаврил Толстой. Так, кто же третий? Дьэрэ дьэрэ, о, ыраатан хаалла. Ой, ой, ой. Оп, үһүс нүөмэринэн онус нөмірді команда Хатас нәһилиэгиттэн Венера Мальчикитова, онна Юрий Гуляев. 11 командалар эме бүттүлэр. Центральный округта Марьяна уонна Денис Равняевтар. У нас остается 12-я команда промышленного округа Эржина Домбаева и Баир Бальжиев. Молодцы, зато они качественно делают. Смотрите, как они складывают, да, Катя? Да. Это тоже какая-то техника, складывать, уметь настроганную рыбу, да? Да. Мы закончили. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ, Борис Онуфриевич онно билигин үс иһигэр киирбит командалары биликтер. Бу түһүмэххэ үс иһигэр киирдилэр. Тулагы Кильдяемский, 10-й команда. Девятая. Девятая. Девятая команда. Тулагы Киллем. Он Хатасский, 10-я команда и 14 команда Табага. Ага, тохсус, онус, 14 команда. Илиибитин уунуохха. Мы поздравляем всех, кто вышел, прошел дальше. Табага. Дьэ, өссө биирдэ көрдөрүөххэйиҥ, күндү доҕоттор, автодорожный округтан Асия уонна Гурий Слепцовтар үлэлэрин бу көрдөрөбүт. Көһүннэ да эфиргэ. Сөп. Иккис кыттааччыларбыт тохсус команда Тулагы Киллэм нэһилиэгиттэн Анна Егорова уонна Гаврил Толстоухов. Бу көстөр. Хатас нэһилиэгиттэн Венера Мальчикитова уонна Юрий Гуляев командалары балыга бу турар. 11 команда Центральный округта Марианна уонна Денис Заровняевтар балыктара. Бу турар. Кадыр онха олохтоох баҕайытык саҕалаабыттар эбит. Онна, ой, хуу, дьэ бу балыгы тэпсэ сылдьам диэн абатаҕым. Биһиги бүгүн балыкка күөлэһийэбит. 12-я команда промышленного округа Эржина Дамбаева и Баир Бальжиев. Вот они как качественно собрали, Умело, да, да. Катя? Сөп. 13 Марха микрорайонтан Анна Кычкина уонна Петр Ефимов балыктара. Бу турар. Онна 14 балык сорҕото бу түһэн хаалбыт. Табаҕа нэһилиэгиттэн Любовь Федотова уонна Егор Котельников. Онон, эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ доҕоттор. Ытыс бэлэхтиибит. Ага, үчүгэй. Эти Ну, а курдук теперь, да, нас поздравляют солистки Государственного театра Республики, Государственного театра эстрады Республики Саха-Якутия. Умсура, Амгаяна, уонна Люси. Онон бу кэрэ ырыаларын болҕойуҥ. Тундара, тундара, мин тулам тумара, эргиччи маҥан хаар эҥсиэллэргэ куйаар. Бардар, бар, бардар, бар, бар, аммар. Сайана, Умсура уонна Люси. Ачыгай ырыа тойук буолла, онон билигин оттон биһиги командаларга ыалдьар округтарбыт ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн баалларын биллэрэллэр, студияҕа эҕэрдэлэрин ыыталлар, кинилэр мээнэ буолбатах, өссө төгүл санатабын, кинилэргэ бастыҥ бэлэмнээх командаҕа, тыгадьааччыларга биһиги бэйэбит иккиэн быһарыыбытынан биир куул тоҥ балык бэлэх туттараллар. Что ж, и теперь мы даем, передаем слово болельщикам Центрального округа. Дядя, Центральный округ, привет! Добрый день, добрый вечер. Тяра Эҕэрдэ Заровняевтар дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьар Центральный округтан эҕэрдэлэрин көрдүбүт. Аны билигин. Да, мы видим, как все команды очень хорошо подготовились, все переживают, все сидят, смотрят. Хадыр долгын ревне катемин. Да, есть такое волнение, очень трепетная такое, такая ситуация. Мы передаем слово болельщикам микрорайону, из микрорайона Кангаласы. Рахсертен. Привет, Кангаласы! Привет! Привет! Всех с наступающим Новым годом! Зима начинается с Якутии! Майя, Костя, молодцы! Кангаласы впереди! Ура! Всех с праздником! Спасибо! Спасибо микрорайону Кангаласы! Итак, друзья, уважаемые гости, наступает очень долгожданный, волнительный момент. Это суперфинал нашего конкурса. Оннотон өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр санатыахха бүгүн быйыл аан бастакытын аһаҕас эфиргэ бүгүн биһиги студиябытыттан бу самай минньигэс сыаллаах күрэх буолар. Ол курдук бу тоҥ балыгы кыһыыга күрэхтэһиини биһиги быһа эфиргэ харалаан көрдөрөбүт. Онон Дьокуускай куорат округтарыттан бу хамаандалартан хайалара бастыҥ түргэн туттунуулаах буолар эбитий. Бу улахан тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолар. Онон билигин биһиги күрэхпит самай чулуу күүстээх командалара эһигиннигитигэр тураллар. Бүтэһик түһүмэхпитигэр алта команда киирдэ. Ол курдук бастакы Нан биһиэхэ үһүс нүөмэрдээх команда Сайсары округуттан Алексей Птицын, Матрена Угапьева. Эҕэрдэлии көрсүөххэ. Далее, под номером 5 участники из Октябрьского округа. Это Андрей Бережнов и Марианна Наумова. Алтыс нүөмэрдээх команда быһыытынан бүгүн үсүһүнэн киирэн турар Гагаринский округтан Андрей Симонов, Ксения Иванова. Итак, команда под номером 9 из Тулагино-Кильдямского наслега. Это Гаврил Толстоухов и Анна Егорова. Сөп, уонна биһиэхэ бэһис нүөмэринэн онус команда Хатастан Венера Мальчикитова, Юрий Гуляев киирэн тураллар. И шестые по счету, под 14 номером, команда из села Табага, Егор Котельников и Любовь Федотова. Үчүгэй. Мин көрдөхпүнэ хадаратын били туохтар бөһүөлэктэринэн киирбит курдук Тулагы да баар, Хатас да баар, Табаҕа да баар. Онон Из разных мест, да, у нас вышли. эрэ буолбатах. Напомним, что в суперфинале жюри оценивает качество строгания, а команды борются за звание победителя конкурса «Строганина 2021». Дьэ ким кыайыылаах буолар эбитий, уонна сүрүн бириис наһаа үчүгэй, эһиги биһиги саҥа күн биэрбит эмиэ көрбүт буолуохтааххыт, көрдөрөн турардаахпыт, тоҥ балык кыһыллыбытын үрдүгэр турар кубок кимиэхэ тиксэр эбитий, хайа команда кыайыылаах тахсыаҕай, онон билигин болҕойон көрүөҕүҥ. А что ж, а мы снова рады наблюдать, как сейчас мужчины начнут строгать аппетитную рыбу, а женщины будут складывать их на блюда. Участники готовы? Өссө биирдэ ыйытыахха, бэлэмҥит дуо! Хадыр кесен идаха бидди күүскэ этир курдуктар, онон дьэ бары да долгуйаллар, биһиги эмиэ хайа хамаанда кыайыылаах буоларын билэрибит, кэтэһэбит, долгуйабыт. Онон, Катя? Начинаем по счету. Раз, два, три! Эр дьоннор балыктарын ыллылар. Иккис Октябрьский округтан Андрей Бережнов тоҕор олох ыксаабакка ылла. Арааһа ыксаабакка барыҥ, ыраахха диэри айанныаҥ диэн санааны тутуста быһылаах. Дьэ билигин бу көрүҥ бу кыһар доскалар эмиэ хайдах эрэ уратылаах курдук. Балык кыһаргар хайаҕастаах эмиэ буолар эбит. Ону үчүгдүк өйдөөн көрүөххэ көрөөччүлэр баҕар эһиги эмиэ балык кыһаргытыгар бу ньыманы туһаныаххытын сөп буолуоҕа. Биһиги кыттааччыларбыт балыктарын кыһыыны түмүктээн эрэллэр. Тулагы Киллэмтэн Гаврил Толсоухов кыһыытын саҕалаата. Анна Егорова сааһылаан эрэр, ыксаабакка аргыйналлаан. Марианна Наумова эмиэ сааһылаан эрэр. Так, не спеша, аккуратно наши участники складывают, да? Напомню, жюри оценивает у нас качество строгания. Команды прямо сейчас борются за звание победителя конкурса «Строганина 2021». Итеттэн дьиэҕэ үлэ сорудах быһыытынан бэриллибитигэр ити балыктан наһаа даҕаны үчүгэйдик кыһан арааһы барытын толкуйдаан оҥорон аҕалбыттарын киһи эрэ көрөхсүү көрөр. Онон бу бүгүн студия иһигэр эмиэ бачча элбэх камера көрөн турдаҕына тыһыынчанан көрөөччү этэргэ дылы сымыһаҕын быһа туран олорор кэмигэр бу үлэни оҥороллор эмиэ бэйэтэ туспа уустук буолуохтаах. Онон биһиги кыттааччыларбыт бары бүгүн кыайар иһин кэлэн тураллар. Олег, обрати внимание, как у нас у участников первых от нас такой нож. Быһахтарын көрүҥ. Алексей быһаҕын. Көрдөрөбүт да камераҕа. Бу бастакыннан бүтүрэр. Быһаҕын көрүҥ. Икки уктаах быһах эбит. Универсал универсальный быһах эбит. Биир да өттүттэн туһаныах эбит. Уонна икки өттүттэн эмиэ тутарга быһах балык кыһарга олоҕо оһуобай эбит. Как интересно. Онно быһахтар сытыыларын бэлиэтиэххэ наада эбит. Наһаа үчүгэй кураллар. О, сыата, арыыта. Сценарий бу барыта сыарыы буолла Главное, чтобы одежду не запачкать, да, нам? И не подскользнуться и не упасть. Ох. Таҥас баҕар киртийдин, ол гынан маннык салах балыктан аккаастаммаппыт диэби курдук. Дьэ манна Матрена сууллуо диэн куттанар, Иксуридатабыт то диэн Алексейтан ыйытар, ону Алексей өссө уруха диир. Руки дрожат от Ок. волнения. Долгуйума, долгуйума. Ок, дьүүллүүр сүбэ манна линейкалаах сылдьар. Так, покажем. Дьэ сууллаары гынна дииллэр. Төрдөн сантиметр, төрдөн сантиметр 40 үрдүктээх буолла. сантиметров. Сайсары округуттан Алексей Птицын, Матрена Гапьева. Алексей, төһө долгуйдуҥ? Долгуйун, долгуйун. Ханнык дьаһанабатам, долгуйум дьаһанабатам. Да. Кыһарга долгуйбутум хадды биллери? Дьиэтан. Пока эппеппин. Маны үчүгэй балык, үчүгэй кыһыыны оҥоһуллар курдук да. Тоннук оннугу оҥоро сатыыппа. Чоҕун эрэ турар шүйдүк. Стружкаттан туох наһаа тутулуктаах. Оһолин боллаҕына туох Алексей төһөннөн үчүгэй төгүрүк уонна устойчивай стружкаларын ордоҕуна оччоҕуна мин туоҕум Ой, падает, падает, падает. Фундаменттан тутулуктааҕа. Тугуттан? Фундаменттан тутулуктаах. Фундамент хаддан оҥороруттан дьэ. Олоҕун. Туох курдук туруору тохтулар. Инник диэн үгүнэ. Сөп. Дьэ бу бастакы бүптэр бүппүттэр кытта кэпсэттибит, аны өссө бүппүттэхтэрин эмиэ кэпсэтин иһиэхпит. Онуоха илдьэр мен балык сиибин. Билиҥҥи туругунан рекорд 4 сантиметр. Оглини көссөһүн кэллэ быһыла. Бүттэ дииллэр Марианна. Марианна Наумова бүттүм диир. Октябрьский округ. Ага. А, так не должно быть, да? Очоҕуна? А. По кругу. По кругу должно быть, да? Алтыс камера көрдөрүөххэ быһаҕы э балыгы маннык туруору туруоран кэбиһэр ол көҥүллэммэттэн буолла. Манна хас пари? 29 с половиной. 29 с половиной диэн буолла. Бу буллаҕына Тулагы Киллэмтэн Гаврил Толсоухов, Анна Егорова. Түрбет оҕус саҥар, табаҕалар эмиэ бэлэм буоллулар. Табагаҕа, табаҕаларга Егор Котельников, Любовь Федотова. Дәрі көрүөхпүт эрэ. Смотрим, по какой. Борис Тимофеевич, вот по этой. Вот по этой, да? Так, 30. 30. Ну, 34 с половиной. Тогда 34 с половиной? 34 с половиной. 34 с половиной. Бастакы миэстэни билигин сайсарылар ылан иһэллэр 4 сантиметр, 35 аҥар табаҕалар уонна сүрбэ 5 аҥар тулагы киллэмнэр. Ханна бүттэ диэбитий? Так, Марианна Наумова. Бэһис команда Октябрьская округ. Сколько там? Да? Хастины? Сколько? 34. 34. Тоҕо бэрдэ манна балык сиэдиэн анньа тураллар олох. Очень вкусно. Киһи хайдах да кастаммат. Ман мерде түтчи. Мерде Балык туһунан тиэхханаада бу буллаҕына наһаа сыалаах, киһиэҕэр киирэн бобуллан хаалар балык эбит. Так, өссө ким бүтэрин кэтэһэбит? Пока Олег там ходит, волнуется, я здесь Молчишь и кушаешь, да? Молча стою и наслаждаюсь. Эһиэхэ ымсыырдыбыт, манна биһигини Все-таки как нам повезло. режиссердарбыт, редактордарбыт мөҕөн бүтэрээри гыннылар, ымсыырдан бүтүҥ диэн. Манна хас буолла? Хас буолла? 29. Сөп. Хатастан Венера Мальчикитова уонна Юрий Гуляев сүрбэ 9 29 сантиметра. Онно ким қалла? А, померили, да? Сөп. Андрей Симонов, Ксения Иванова, алтыс нөмірдәк Гагаринский округтан жәрі көріққа. Че бүтер булақ бітті дейлер. Нет, подожди. Где-то вот так. Качествотын көрі ти? Давай. Вот высота есть качество. А, высота есть качество, да? 26. Сүрбэ 6 сантиметр дем болла. Гагаринский округ, Андрей Симонов, Ксения Иванова. Ага. Жанон командалары ғарделен кебиегин, күні доғыттыр, хас бидилеригер манны курдук күстәх тик бәлемненен оққурдук оңостон кәленнер бүгін бәйлерин түрүт таңастарын кетен кәлен бүгін биһиги күрәк битигер кыттыбыттырыгар. Онон ытыстыһын бәй өтер билэктәһен кебиехин доғыттыр. Ча, онна биһиги билигин Катя олох барыты балык быһылаах саңар диэн миигин это турар онон билигин ырыа тута үктес диэҕиҥ эһи харанан хоту дойду оһун эрчимнээх ыччата биһиги республика культуратын туйгуна Лэгэнтэй ырыатын истиэҕиҥ. Встречаем. Куйурду кииреңин, ойбону алларан, баллыгы тептерер, бир үттүө түкени. Эттинен канынан билбекке улаппы, балыксыт болбатах. Муңқалы султаңын, тоңоңун қатаңын, таксы чартадын, кетәһәр манахы. Күйдүләк түгәни, толкуя күппәтә, эрки болбатах. Öpüke ükehin, bayan ayalkıhın, bulmındır küremin, kıraha surugu, bolugar kırderbe, uybatta kaybı, ol saha bolbatak, ol saha bolbatak. Антыбыт барақсан, адыран арбанан, үстөгүл кугунан, үөһәттен түһәрин. Оттуга олорон, билбэтэх көрбөтөх, ол саһыт буолбатах. Ыт үрэр моргорун ыраахтан истибэт, баянай барахсан баатыттан туһаммыт. Ал уотун иччитин алгыстан ахаппат, ол булчут буолбатах. Өбүгэ үгэһин, баян аялгыһын, булмындыр күрәҕин, кыраһа суругун, болугар көрдөрбөт, уйбатта кайбыт, ол саха буолбатах, ол саха буолбатах. Өбүгэ үгэһин, баян аялгыһын, булмындыр күрәҕин, кыраһа суругун, болугар көрдөрбөт, уйбатта кайбыт, ол саха буолбатах, ол саха буолбатах. Өбүгэ үгэһин, баян аялгыһын, булмындыр күрәҕин, кыраһа суругун, уолугар көрдөрбөт, Уһуйбат такайбат. Ол саха буолбатах. Кырдьыга даҕаны булка-алка сылдьыбатах, итиэннэ муҥхаҕа маннык курдук куйаарга уолун дьэ сылдьыбатах ол саха буолбатах. Үбүгү үгэһин утумнуоҕуҥ, үбүгү үгэһин салгыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Дорогие друзья, мы снова подключаемся по скайпу. На этот раз с нами выходят на связь болельщики из села Пригородный. Приветствуем! Пригородный привет! Передаем слова. Рыбка наша на крючке! Посчитали, посчитали! А команда налегке! Побеждает, побеждает! Наши крови не всегда! Сила начинается! Рыба в руках мастера лучше всех сражается! Корочка ее сложил, пригородный победил! Наша Ну а далее... Хаҥа дьылынан тыына кэлэр. Да, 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 да. Табалара диэн, бачча тымныга таһырдьа тахсыбыттара диэн, ырыалара, үҥкүүлэрэ барыта наһаа үчүгэй. Жана билигин С нами на связь выходит, завершает конкурс «Поддержи свою команду» болельщики из села Табага. Приветствуем табагинцев! Табага, привет! Добрый Табага. вечер. Привет, уважаемое жюри, участников и болельщиков конкурса «Строганина 2021». Желаем удачи всем участникам конкурса, а табагинской команде победы! Табагинская команда сильная. Сегодня им, конечно, повезет. Оле, оле! Любовь Егора к Строганине! Вперед, вперед, вперед! Спасибо, Табага! Спасибо, Табага, привет! Күүһүрэн иһэрдэ Катя. Эн ким диэкигиний? Что ж, мы с тобой, вот это ответственное задание, да, на наших плечах, но мы огласим результаты чуть позже. Дьэ доҕоттор, эһиги эмиэ хайа команда ыалдьааччылара ордук күүскэ бэлэмнэммиттэрин көрөн истэн олорор булуохтааххын, онтон биһиги быһаарыыбытын эһиги эмиэ сөптөөх дьаһаныаххыт дьаһаныбыт. Что ж, а сейчас нас поздравляют артисты, заслуженная артистка Республики Саха, Якутия Сахая и виртуоз-хомусист Айсен Амосов исполняют песню «Увезу тебя я в тундру». Увезу тебя я в тундру, увезу к седым снегам. Белой шкурой медвежьей брошу их твоим ногам. По хрустящему морозу поспешим на край земли. И среди сугробов дымных затеряемся вдали. Мы поедем и помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя я в тундру, увезу тебя одну. Ярким северным сиянием твои плечи оберну. Звездный лилий загорится на ресницах серебром. Сколько хочешь самоцветов мы с тобою соберем. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Так манит и зовет полярный круг. Ничего, что здесь метели, не беда, что холода. Если ты полюбишь север, не разлюбишь никогда. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Айсен Амосов. Уонна кинилэри кытта бу сюрприз үҥкүү ансамбла бүгүҥҥү кэрэ киэһэбитин киэргэттилэр. Ити Михаил Плесковскай тылларыгар, Марк Фраткин музыкатыгар бары даҕаны билэр «Я увезу тебя, я в тундру» диэн ааттаах ырыаны истэммит сүргэбит көтөҕүлүннэҕэ буолуохтун. Что ж, да, уважаемые телезрители, настало время узнать. Мы с Олегом выбрали лучших болельщиков, на наш взгляд. Да, да, да. Бүгүҥҥү күҥҥэ элбэх биһиги хоту дойдуга анаммыт, тус хотуттан анаммыт ырыалары иһиттибит. Оттон дьэ уонна бу хамаандаларга ыалдьааччыларга истэригэр бэйэлэригэр эмиэ туспа күрэх биллэриллибитэ. Ону ол курдук оҥостон, бэлэмнэнэн, бары даҕаны наһаа үчүгэйдик бүгүн эҕэрдэлэрин ыыттылар. Ким эрэ Ленин болуоссатыгар тахсыбыт, ким эрэ Ирбэт тоҥ үөрэтэр институт таһыгар бар маамаҥҥа тиийбит, ким эрэ кулуубун иһиттэн таҕыста, эбэтэр дьиэлэрин иһиттэриттэн истэриттэн эмиэ олус бэлэмнэнэн таҕыстылар. Дьэрэ, эн этаҕын дүмүн этэбин дуу? Чээн эт. Давай вместе. Уважаемые Итак, телезрители, давайте это по лучшими сценарию. болельщиками конкурса «Строганина 2021» мы объявляем село, Село Пригородный! И они получают целый мешок строганины. Булар. Привет, пригороды, мы вас Не бегай, поздравляем. Мешок обязательно вам довезут, привезут по адресу, по назначенному адресу уже завтра. Значит, Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ, пригородный привет! Пригородный, вы нас слышите, да? Да, всем привет Да, еще раз слушаем. вас поздравляем. Вы рады? Спасибо. Очень рады. Дайте нам услышать, как вы рады. Ура! О, молодцы! Дүҥүрдэрин да тыаһа табалара барыта наһаа үчүгэйдик ити курдук ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн баннык кыйылаах буолалларын кырдьыктыы даҕаны ситистилэр. Онон биир куул балыгынан эҕэрдэлээтилэр. Төкүндү көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ үлэтин түмүктээтэ бу диэки барыахха уонна кыйылаахтарбытын аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит. Билигин биһиги бу студиябытыгар үөрэ-көтө бүгүҥҥү күрэхпит дьоруойдарын көрсүөҕүҥ. Бу самай түргэн тарҕан туттунуулаах чулуу сылбырҕа быһый команда кыттааччылара бүгүн студиябытыгар киирэллэр. Все наши участники, 14 команд с городских округов и пригородов нашей столицы. Это 14 команд. Они все сейчас выходят в нашу студию. Дьэ ол курдук оттон бүгүҥҥү күрэхпит кыттааччылара бары даҕаны 14 команда бары кэлэн тураллар. Уон оттон билигин кинилэргэ хас биирдиилэригэр өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттараллар. Все участники конкурса «Строганина 2021» получают памятные подарки. А также помимо сертификатов участников, им дарят эксклюзивные медали и красивейшие блюда для рыбы. Дьэ ол курдук көрдөрүөҕүҥ күндү доҕоттор бастакы нүөмэрдээх команда Кангалас микрорайонуттан Майя уонна Константин Гороховтар балларын көрдөрөн иһиэххэ. Иккис нүөмэрдээх команда строительный округтан Анастасия Жиркова уонна Дмитрий Бетюнскай. Үһүс нүөмэрдээх команда Сайсары округуттан Матрена Угапьева уонна Алексей Птицын. Төрдүс нүөмэрдээх команда Губинский округтан Аина Курчатова уонна Александр Курчатов. Бэһис нүөмэрдээх команда Октябрьский округтан Марьяна Наумова уонна Андрей Бережнов. Гагаринский округтан алтыс нүөмэрдээх команда Ксения Иванова уонна Андрей Симонов. Сэттис нүөмэрдээх команда Пригородный нэһилиэгиттэн Варвара Федорова уонна Михаил Барашков. Ахсыс нүөмэрдээх команда Автодорожный округтан Асия уонна Гурий Слепцовтар. Тохсус нүөмэрдээх команда Тулагы Киллэм нэһилиэгиттэн Анна Егорова уонна Гаврил Толстоухов. Онус нүөмэрдээх команда Хатас нэһилиэгиттэн Венера Мальчикитова уонна Юрий Гуляев. Уон биирис нүөмэрдээх команда Центральный округуттан Марианна уонна Денис Заровняевтар. Уон иккис нүөмэрдээх команда Промышленный округтан Эржина Дамбаева уонна Баир Бальжиев. Уон үһүс нүөмэрдээх команда Марха микрорайонуттан Анна Кычкина уонна Петр Ефимов. Уонна уон төрдүс нүөмэрдээх кыттааччылар Табаҕаттан Любовь Федотова, Егор Котельников. Итак, для оглашения победителей в номинации «Домашнее задание» мы при... приглашаем Николая Атласова, бренд-шефа, повара ресторана «Усадьба Атласовых». Итак, победителями в номинации «Домашнее задание» становится команда из села Табага. Егор Котельников и Любовь Федотова. Прошу, выходим. Победителям вручается диплом и сертификат на сумму 20 тысяч рублей. Мы поздравляем. Өссө күүскэ эҕэрдэлээн биэриэҕиҥ доҕоттор. Ити курдук дьиэҕэ үлэ сорудах быһыытынан бэриллибит бастакы күрэхпит кыайыылаахтара Егор Котельников, Любовь Федотова. Эҕэрдэлээн кэлиэхэй. Хачыгадин. Дьаны билигин сымса сылба түргэнник туттан тоҥ балыгы кыһан кыайыылаах команда түмүгүн таһаарарга ыҥырабыт дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Борис Ануфриевич Николаева. Итак, победителями в номинации «Скорость строгания» становится команда из Октябрьского округа. Андрей Бережнов и Марианна Наумова. Победителям вручается диплом и сертификат на сумму 30 тысяч рублей. Самай түргэн сымса сылба түргэнник туттар хаптар команда. Бу биһиэхэ Октябрьскай округта эҕэрдэлээн кэлиэхэ Марьяна Наумова уонна Андрей Бережнов. Үрдүк туһукту. Хада, вербиканы көрдөрүң эрэ. А мы приглашаем Евдокию Ивановну Евсикову для вручения в номинации «Качество строгания» первого заместителя председателя Якутской городской думы. Дьэ, Ивановна, бүгүн ким кыайыылаах буоларын Качество строгания – это самое главное. Победителем в номинации «Качество строгания» становится команда... Команда... Команда Сайсарского округа Птицын Алексей Угапьева Матрена. Мы поздравляем победителя. Вручается также диплом и сертификат на сумму 30 тысяч рублей. Еще раз поздравляем Алексея Птицына и Матрёну Угарьевых. Сайсарский округ. Сайсары округуттан Алексей Птицын, Матрена Угапьева. Бу самай үрдүк хаачыстыбалаах буолла. Дорогие друзья, билигин биһиги самай долгутуулаах түгэммитигэр тосхойдубут. Ол курдук эҕэрдэ тылы этэригэр бу биһиги студиябытыгар ыҥырыаҕыҥ Дьокуускай куорат аҕа баһылыгын солбуйааччыта Наталья Романовна Степанованы баһаалыста. Микрофон бар. Үтүө киэһэнэн бу бүгүҥҥү самай долготуулаах киэһэ кыттыылаахтара бастатан туран кыайыылаахтара уонна бу бүгүҥҥү маннык бырааһынньык киэһэтин тэрийээччилэрэ күндү күөх экран нөҥүө биһигини көрөн истэн турар олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт. Бастатан туран Дьокуускай куорат аҕа баһылыгын Евгений Николаевич Григорьев аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Чахчы бу биһи тымныы сиргэ олорор дьоннорго строганина диэн саамай биһиги сөбүлүүр аһылыкпыт. Онтон толкуйдаан санаан көрдөххө, Бу киин куоракка, киин улуустарга олорор дьоннор биһиги аҕыйах сүүрбэччэ тучча ыһыл анараа өттүттэн арааһата остуолбут киэргэл аһылыга хас бырааһынньык аайы буолар буолла быһылаах. Биһиэхэ саамай тыйыс дойдубутугар олорор, саамай тымныы сирбитигэр олорор арктическай улуустарбыт олохтоохторо төрүт аһыыр төрүт остуолларын аһылыга буолар саамай минньигэс биһи балыкпыт бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги өрөспүүбүлүкэбит эрэ иһигэр буолбатах, Арассыыйа эрэ иһигэр буолбатах, кыраныысса таһыгар тиийэ билиннэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн туран, бука барыгытыгар саамай үчүгэйи, доруобуйаны уонна туох баар санаабыккыт бу кэлэн иһэр Саҥа дьылга барытыгар туолуон баҕарабыт. Спасибо, Наталья Романовна. Итак, самый волнительный момент. Обладателями Гран-при открытого конкурса «Строганина 2021» становится... Олег, пожалуйста, я доверяю тебе. Гран-при открытого городского конкурса «Строганина 2021» становится команда Сайсарского округа. Алексей Птицын, Матрена Угапьева. Поздравляем победителей, они получают диплом, кубок. Второй раз они выходят в центре на нашу, да, сцену. нашей студии. Сертификат на сумму 50 тысяч рублей. Мы суммируем это 30 тысячами, да? Получает диплом Гран-при, а также кубок. Фирменный кубок Строганина 2021. Өссө төгүл эҕэрдэлээн кэбиэхин доҕоттор кубокпытын баһалыста биэриэххэ Гран-при хаайыннара Алексей Птицын, Матрена Угапьева. Бары маны ылан биэриэххэ. Маны уган кэбиэх. Самай өйдүү ханыы сылдьар түгэҥҥит бу баар. Эҕэрдэ. Опа. Гран-при хаайыттарын хайдах эҕэрдэлиибитий? Мы поздравляем еще раз победителей всех участников конкурса «Строганина 2021». Дорогие друзья, спасибо, что были с нами, что подарили всем нам этот праздник вкуса. Желаем, чтобы жизнь была такой же вкусной, как и якутская рыба. Будьте счастливы, пусть исполняются все ваши заветные желания и мечты. Время бар балакча чакырдык истетүе каханаларын кыйык энте тухана вескете. Ура! Эдинник рахана бар бит. Отекки номинацияны ылык бит бар туда. Biz бар bir vurut көе жупыт унасыллакка. Онна бары дорогой болун. Быһы болун. Иккис төгүлүн кыйдак. Андаганы биһи икки номинацияны өрмени кыйбадакпыт. Олен уже биһиги уже довольны турбуппут качество строгани баларыны гран бири бирехтере деп бит атай наха соуччете. Мактал. Бяга тускыны кырты кепсең ара хатта жагаты. Мен булун лугуттан сиктәк нәһлегеттә жабын Алексей Птицын жебин. Сәп, хатта жаганы? Мен билүү лугуттан каган нәһлегеттән хыджабын Матрена деммин. Сәп, муллача балык кыһарга хин опыттак буллан ди. Этен фото балык тендерте вахмын. Ол балык астагынан жарыптына. Фото балык тенен инстаграмы көрөп не туга сырбытын, кайдага сырбытын. Та ферма магазиннарга постоянно бар продукция. Ага. Ол ехин олох опыт була беккен. Онон агаделибин, өссө даганы маннык кыйылар келе туралларга багарабыт. Кенде көрәчилер бит, бу маннык үйрүннен көтүүннен биһиги бүгүнгү строганина диэн аттаах күн күн күрэспитин түмүктүүбүт. Быйыл бастыкытын аһаҕас эфирге барбыт түгэнэ өссө тыҥааһыннаах, өссө күркэтиилээх буолла. Онон хас биирдии көрөөччү көрөн олордоххутуна кыйылааҕы биллибит. Тоҥ балыкпыт үксүү элби сахабыт сирин ар-сарга атырды туруохтун. Этэҥҥэ болун, көрсүөххэ диэри.